أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Baadiŋolu, ŋa Ala tentu subhana, ate miŋ jarita ka tentu. M be salli la a la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye, aniŋ a la dimbaalu, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaa nooma fo janniŋ alikiyaamoo looluŋo. Wo bee koola, karoo fele, a ye a ɲaa tiliŋ. Luntaŋo fele, miŋ ye a loŋ ko a futata. Tili dantaŋ, a si a la fudoo jindi. Muŋ keta shahru Ramadan. Ɲiŋ karoo, niŋ musilimoolu ye a loŋ muŋ ne be a kono, denniŋ i be nata la a ye ke siiɲaa fula ti saŋo kono. Sahaaboolu, miŋ keta kiilaa alayhi salatu wassalam na taaɲoolu ti, a sabatita ko i tarta nuŋ, i ka ɲiŋ karoo bendu niŋ kontaanoo la. Bari a sabatita ko niŋ karoo tuta kari 6, i ka Ala daani subhana, a ye futandi ɲiŋ karoo ma. Muŋ ye wo noo, wo le mu ye a loŋ kayiroo muŋ be ɲiŋ karoo kono. Niŋ Ala ye mantaa beŋ subhana, i maabeeta karoo la, i ye a suŋ, i ye a loo, i tarta nuŋ ka Ala daani. Fo kari 6 kotenke, i ka Ala daani fo Ala subhanahu wa ta'ala ye i la suŋo niŋ i la saloo muta. Niŋ wo kari 6 tambita kotenke, i ka Ala daani subhana, a ye i maabendi sunkaroo miŋ ka naa. Niŋ i ye wo je, kummaayaa muŋ be ɲiŋ karoo kono. Wo le ye a tinna m be musilimoolu kili la, moo kana sunu, moo kana dewundaa soto ɲiŋ karoo la kuwo la, a naata miŋ na doroŋ, kayiroo. Kayiroo. Alamaa Ala ka naŋ fondi kayiroo miŋ be a kono. Wo le ye a tinna Muhammad Abdullahi Dimma, salawatu Rabbi wa salamuhu alayh, niŋ ɲiŋ karoo ye a ɲaa tiliŋ, a tarta nuŋ a ka sahaaboolu sewondi. A ka i sewondi. A ka a fo i ye ko, sunkaroo fele a dunta ali kaŋ. Sunkaroo fele a ye a ɲaa tiliŋ. A si a fo i ye ko ɲiŋ sunkaroo kono, tuftahu abwabu sama, wa fi riwaya, tuftahu abwabul jinan. Niŋ ɲiŋ karoo dunta, i ka saŋo bundaa yele. Wo kotoo mu ɲiŋ ti ko i ka alijana bundaalu yele. Hafiz Ibn Rajab rahimahullah, a ye ɲiŋ fo ko i ka alijana bundaalu yele, a kotoo mu ɲiŋ ti ko i ka a fo baara kelaa ye ko tariyaa ye baaroo siyandi, fo i si duŋ alijana, i ye alijana bundaalu bee yele. Alijana muŋ ye a loŋ ko neemoo bi jee, Ko Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye a banke ɲaamiŋ, ɲaa nene maŋ a je, tuloo nene maŋ a moyi, a nene maŋ bula hadamadiŋo la hakkiloo to ko wo neema siifaa be jee. N be Ala daani la subhana, Alamaa Ala kana n fondi a la. Alamaa Ala ye n ali bee harijee wo neemoo la. Musilimoolu be dankeneyaariŋ ɲiŋ neemoolu la, hani niŋ a tara ɲaa maŋ boyi a kaŋ. Ko Kiilaa alayhi salatu wassalam ye n kibaari ɲaamiŋ, n sonta a la wo ɲaama, Alamaa Ala ye n tu wo liimaaniyaa kono. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, i ka jahannama bundaalu soroŋ. Hafiz Ibn Rajab rahimahullah, a ko wo koto ɲiŋ ti ko ite junube kelaa i loosi la. Karoo le naata miŋ ye a loŋ ko Ala ye neemoo bundaa yele i ye, a ye yankankati bundaalu soroŋ, i si a je, i ye tuubi, i ye muru Ala kaŋ subhanahu wa ta'ala. Wo le ye a tinna Kiilaa alayhi salatu wassalam, a nene ka sele a la mimbaroo kaŋ. Mimbaroo miŋ ye a loŋ ko sinfaa saba i ka wo le taa i ye sii. A ye sinfaa kiliŋo taa, a ko amiin. A ye fulanjaŋo taa, a ko amiin. A ye sabanjaŋo taa, a siita, a ko amiin. Sahaaboolu ko Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, ala ma ammant? I ye amiinoo muta muŋ ne kuu kamma, muŋ ne ye a tinna i ka a fo amiin? Anduŋ amiin niŋ i ye a moyi, wo le mu Maari duwaa jaabi. Anduŋ itolu maŋ moo moyi muŋ be duwaa la. Silaŋ muŋ ne ye a tinna Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ka a fo Ala ye ko duwaa jaabi, duwaa muta, soŋ duwaa ma? I ye a ɲininkaa, Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ko Jibril alayhi salatu wassalam, wo le naata n kaŋ. Jibril. Ntolu be laariŋ Jibril la, hani niŋ a tara ntolu maŋ a je. Miŋ ye a tinna n laata a la, kibaari koyoolu le naata, miŋ ye a loŋ ko moo te a bayi noo la. Moo te a bayi noo la. Ntolu maŋ Jibril je. Bari wallahi, n be sondiŋ ko Ala subhana, a ye malaayikoolu soto, miŋ ye a loŋ ko moo te a yaatee fo noo la. A be wo malaayikoolu kono Jibril, muŋ keta i bee la keebaa ti. Ala subhanahu wa ta'ala a ye a tomboŋ malaayikoolu kono, a ka a kii a niŋ hadamadiŋolu teema. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, wo Jibril, wo le naata n kaŋ, a ko Muhammad, i si a fo amiin, n fele n be moo saba danka la, i si a fo amiin. Wo le ye a tinna Kiilaa alayhi salatu wassalam, ate fanaŋ ye danku Jibril ma, a ka a fo amiin. Kabiriŋ a ko amiin, silaŋ ate niŋ Jibril le be duwaa la. Baawo niŋ moo be duwaa la, i ka a fo amiin, a loŋ ko ali moo fuloo le denta wo duwaa la. A be wo dankoolu kono, n solata miŋ na ɲiŋ khutuboo to, Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, Jibril ye ɲiŋ ne fo a ye ko, raghima anfu mri'in adraka Ramadan falam yughfar lah. Moo fele miŋ ye a loŋ ko a bonota. Moo fele miŋ ye a loŋ ko a boyita, fo a daa ye bankoo maa. Moo jumaa? A ko miŋ ye sunkaroo tarandi, a maŋ soŋ ka baaroo ke, i ye a la junuboo kafari. Ŋa ɲiŋ faham jee ko yaara faŋ, ɲiŋ karoo, niŋ i ye domondiŋ kata jee, Ala subhanahu wa ta'ala a si i la junuboo kafari. Alamaa Ala ye n na junuboolu kafari. Anduŋ moo te ntolu kono, n ka a fo siiɲaa jamaa, miŋ maŋ soola Ala la yanfoo la. Hani alimaamoo nteŋ, moo nteŋ ɲiŋ duniyaa to jaŋ, fo a si soola Ala subhanahu wa ta'ala la yanfoo la. I ka moo doolu je miŋ ye a loŋ ko i hakkiloo maŋ tara i bala, a si a fo ko nte nene maŋ Ala sooki. Nene maŋ Ala sooki, moo buka a fo. Bari moolu bee, wolu le mu Ala sookilaalu ti. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, kullu, a jiibee, kullu, a maŋ moo tu, kullu, a koto mu i muumee bee. Kullu bani Adam, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, khatta, a ka boyi le, a ka junuboo ke. Kiilaa alayhi salatu wassalam ye a fo. Bal hadithu qudsi, ya ibadi, innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أستغفر لكم. Alitolu n na joŋolu, Ala le ka ɲiŋ fo, kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye a banke ɲaamiŋ, a ye a saata ɲaamiŋ. Alitolu n na joŋolu, ntolu bee dunta a kono. Ali bee mu boyilaa le ti. Ali ka mistake suutoo niŋ tiloo. A jiibee. Wallahi, wallahi, Ala subhanahu wa ta'ala, a ye balafaa soto ntolu ye ka tambi n baa niŋ n faaɲolu ye. A la balafaa, wo le warata ntolu kaŋ ka tambi n baa niŋ n faaɲolu la balafaa ye muŋ soto ntolu ye. Ali a jiibee ɲiŋ neemoo muŋ be keriŋ, misaali fee muŋ keta foɲoo la neemoo ti. Niŋ a ye a tara a be hadamadiŋ kiliŋ ne bulu ntolu kono, denno a si ke naŋ luŋ be soto la, a be a fo la ko bii n te foɲoo kii la. Ntolu bee si toora, bari Ala subhanahu wa ta'ala, ntolu fele m be a sooki kaŋ suutoo niŋ tiloo. A si ke noo doo be siiriŋ kono kunuŋ suutoo, a tarata ka Ala sooki fo fanoo keta. Bari wo ɲaa wo ɲaa subhanahu wa ta'ala, a ye a wulindi, a ye jaata kendeyaa dii a la, a ka foɲoo kii, a ka a nii jii. Niŋ a tara i ye hadamadiŋo le sooki wo ɲaama, a ye i yaamari 1 hour, i maŋ a ke doroŋ, wallahi, niŋ a ye neema wo neema soto, a be i bali la a la. Bari Ala subhanahu wa ta'ala, n ka a sooki suutoo niŋ tiloo, a fele a ka a la depaasoo bondi ntolu kaŋ. Ali ye a je ɲaadii a ye muŋ bondi kabiriŋ a ye saŋo niŋ bankoo daa, a siyaata, bari wo ɲaa wo ɲaa, hadamadiŋ doolu bi jee, i ka a neŋ suutoo niŋ tiloo. Ŋa a miira ali ye audiolu moyi, miŋ ye a loŋ ko Gambiya diŋo ka a fo ko Ala te keriŋ, subhanahu wa ta'ala. Ala te keriŋ. Ala te keriŋ. Wo mu kuma baa le ti. Hani Yahudoolu maŋ wo fo. Hani Nasaaraalu i maŋ wo fo. Nasaaraalu niŋ Yahudoolu. Bari hani kuffaaru Quraysh, Quraysh kaafiroolu, i maŋ Ala subhanahu wa ta'ala la sotoo, i maŋ a nakari. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. Niŋ i ye i ɲininkaa, jumaa le ye saŋo niŋ bankoo daa, i ka muŋ ne fo? Allah. Saayiŋ ŋa Gambiya diŋo soto miŋ ye a loŋ ko kuffaaru Quraysh wo le fisiyaata a ti. Wallahi, ŋa Gambiya diŋo soto miŋ ye a loŋ ko Yahudoolu fisiyaata a ti. Ŋa Gambiya diŋo soto miŋ ye a loŋ ko Nasaaraalu i fisiyaata a ti. Wo le ye a tinna ɲiŋ diyaamoolu fo moolu si a seyi kaŋ. I ko Nasaaraalu sonta ko Ala be keriŋ. Yahudoolu sonta ko Ala be keriŋ, subhanahu wa ta'ala. Kuffaaru Quraysh, Abu Jahal, Abu Lahab, i sonta ko Ala subhanahu wa ta'ala be keriŋ. I ko Muhammad ye ko, ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Ntolu ka ɲiŋ jalaŋo batu, a maŋ ke ko m be balandiŋ ko Ala te keriŋ, bari m be sondiŋ ko Ala be keriŋ. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ jalaŋolu batu, puru i ye n ɲori, i ye n niŋ Ala baa coki muŋ be saŋo santo. أقروا بوجود الله. I ye Ala subhanahu wa ta'ala soto, i ye a soto sabatindi. I ye a sabatindi. I ye doo ɲininkaa, i ko a ye ko ite ka Ala jelu le batu? A ko nte ka Ala woorowula le batu. Kaafiroo, Ala woorowula n ka wo le batu. I ko a ye silaŋ, niŋ i ko wo deteta, a kuntuta, i ka taa jumaa le waliŋ? A ko muŋ be saŋo santo, n ka wo le kili wo waatoo. Woto i bee be sondiŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala a be keriŋ. Wo le ye a tinna ɲiŋ diyaamoolu mennu tambita, wallahi, moolu ɲaŋ na a seyi kaŋ na waati wo waati, i si a je moolu ye tu i la diinoo to. Niŋ ali ye m bali ka diyaamoo, niŋ diyaamolaalu ye i deyi, minnu ka a fo ye i deyi, ali a loŋ ko minnu ka moolu filindi, i maŋ tara deeriŋ, i maŋ tara siiriŋ. Wolu be katoo la suutoo niŋ tiloo, i be ali diŋo ɲolu wafati la ɲaamiŋ ɲiŋ diinoo to, ka i samba diina koteŋ to miŋ ye a loŋ ko laakera loo luŋo i te joo soto la jee. Ala ko, إن الدين عند الله الإسلام. Diinoo Ala be miŋ muta la wo le mu misilimiyaa ti. A ko, ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Moo wo moo ye diina doo muta, ye Ala batu a la, a maŋ ke misilimiyaa diinoo ti, Ala ko nene te a muta la a ye. A ye ɲiŋ ne fo, nene te a muta la a ye, i nene te a muta la a ye. A te daŋ na wo la. Niŋ a danta nuŋ wo to a si ke kayira baa ti. Bari laakera loo luŋo, Ala ko ɲaadi, وهو في الآخرة من الخاسرين. Laakera loo luŋo, a be tara la bonolaalu kono. Moo wo moo ko Ala maŋ soto subhanahu wa ta'ala, n si a fo wo to, a ka munta ko i ɲaa finkita, i buka feŋ je. Baawo i ye feŋ wo feŋ je ɲiŋ duniyaa to jaŋ, taamanseeroo le miŋ ka a tandi ko Ala subhanahu wa ta'ala be keeriŋ. Ɲiŋ foɲoo muŋ ka kii, waati doolu a ye wara, waati doolu a ye kaaɲaŋ, waati doolu a buka naa faŋ. Fo moolu ka a fo ko, hee, bii foɲoo loota, kandoo be keeriŋ. Ali ye a je sembe jumaa le ka wo taamandi? Ali a ɲininkaa. Ate miŋ ka a fo ko Ala te keeriŋ, jumaa le ye a sotondi? Jumaa le ye ite daa? Sembe jumaa le ye ite daa? I sotota ɲaadii le? Ali a ɲininkaa, ɲiŋ fiiri feŋolu n ka miŋ fii bankoo to, a ka faliŋ, a be jambakereriŋ, a bota ɲaadii le? Jumaa le ka a funtindi? Waati doo la a ye funti, a be ɲiiɲaariŋ, waati doo la a ye ke doko kenseŋ ti, a niŋ feŋ buka naa, a bee ka naa niŋ jumaa la semboo la? Ali a ɲininkaa jumaa le ɲiŋ bankoo feene. Ali a ɲininkaa jumaa le ɲiŋ saŋo loo. Jumaa le ka jiyo jindi, jumaa le hadamadiŋolu niŋ daafeŋ koteŋolu fayi, a ye i janjandi ɲiŋ bankoo kaŋ? Moo wo moo ɲaŋ na i faŋ ɲininkaa la, jumaa le nte sotondi? Alqur'aana ka wo le fo, وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Ali ali faŋ fele, ali ye juubeeroo ke, ali be Ala subhanahu wa ta'ala la sotoo tara la jee. Alamaa Ala ye n tu n na liimaaniyaa to. N be miŋ kono wo le mu Ramadan. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, niŋ sunkaroo dunta, i ka seyitaanoolu siti. Seyitaanoolu, i ka i siti. A ye a fo wo le ɲaama. Puru muŋ kamma? Hakkilimaalu bee, i si a loŋ ko i ɲaŋ na muru la Ala kaŋ subhanahu wa ta'ala. I ye a loŋ ko tiɲaarilaa baa miŋ ka tiɲaaroo ke moolu teema, i ye a siti le, i ye a kada le, puru hakkilimaalu si muru Ala kaŋ subhana. Alamaa Ala ye n bula wo moolu kono. Ali a juubee muŋ diyaata a bee ti, Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, suuta wo suuta niŋ ɲiŋ karoo dunta, suuta wo suuta niŋ ɲiŋ karoo dunta, i ka joŋ doolu kaŋo foroyandi dimbaaduŋo ma. Alamaa Ala ye n bula wo moolu kono. Wallahi, moo wo moo ye wo soto, i kiisata duniyaa aniŋ laakara. Moo wo moo foota, a loŋ ko i foota kayira baa la, Alamaa Ala ye n tanka kafoo. I si a fo kaari, kaari dimmaa, a kontoo mu ɲiŋ ne ti, a balafatoo haraamiyaata puru a ye duŋ jahannam. A balafatoo haraamiyaata jahannama ma. Ate mu alijana diŋo le ti, ko bo bii la ka taa fo jenniŋ alkiyaama looluŋo. Alamaa Ala ye n bula wo moolu kono. Woto niŋ ɲiŋ karoo dunta, ali ŋa katoo ke, n be katoo miŋ ke la, insha Allah, n te a bee fo noo la, bari n be domandiŋo fo la puru ka n faŋ suusundi, ka moyirilaalu fanaŋ suusundi. Ala la sanjaanoo, a la luumoo le siita, a la wanteeroo le siita, ali bee ye bori ka taa ɲiŋ marisee to, ka taa sandiroo la. Alamaa Ala ye a sonoyandi n bee la. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. Ŋa Ala tentu subhana, ate muŋ jarita ka tentu. N be kiisoo niŋ neemoo daani la ate bulu. A ye a ke Muhammad ye, Abdullahi dimmaa, ate muŋ ye a loŋ ko i ye a kii puru a ye ke neemoo ti aniŋ dahaa ti daafeŋolu muumee bee kaŋ. Moo wo moo bulata a nooma i kiisata, moo wo moo ye a waali i kunnoo kuyaata, Alamaa Ala ye n tanka ka a waali. Alamaa Ala ye a la kiisoo niŋ a la neemoo jiidi a kaŋ, a niŋ a la dimbaayaalu, a niŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaa nooma fo janniŋ alkiyaama looluŋo. Sunkaroo fele tili dantaŋ a ye duŋ na. Ɲaŋ na bendula niŋ daajikoolu la, a be wo daajikoolu kono ka tuubi. Ka tuubi. I ye a loŋ ŋa a moyi jaŋ ko hadamadiŋolu bee mu junube kelaa le ti. Moo te a faŋ bondi noo la jee. Muk. I te i faŋ bondi, i la woliyaa nteŋ, i la almaamiyaa nteŋ, i la alifaayaa nteŋ, i mu Ala sookilaa le ti. Wallahi, n bee ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ na. Aduŋ tuuboo janniŋ a be diyaa la, a maarii si soŋ a la mistekoolu la. Soŋ i la mistekoolu la. Soŋ i la boyoo la. Adama moyi, ربنا ظلمنا أنفسنا. A jiibee, ربنا ظلمنا أنفسنا. Maari, ntolu ŋa n faŋ tooɲee. Adama niŋ Hawa. فإن لم تغفر لنا, niŋ i maŋ yamfa ntolu ma, i maŋ n na junuboolu konkoŋ, وترحمنا, i maŋ balafaa soto ntolu ye, لنكونن من الخاسرين. N be tara la bonolaalu kono, aduŋ m bee le wo ti. Alamaa Ala ye yamfa m bee ma. Woto ka muru Ala kaŋ subhana, i ye tuuboo seyi, i ye tawoo taa, i ye nimisa kuwolu la muŋ ye a loŋ ko a tambita i bulu. I ye tuubi. I ye ŋaniyoo soto ko, miŋ tuta n na baluwo to, n na ŋaniyoo miŋ ti, n kana wo baara kotenke, fo janniŋ n be laa la bankoo to. Alamaa Ala ye m maakoyi wo to. Junuboo junube nak, bari miŋ warata bee ti, miŋ ye a loŋ ko i ɲaŋ na koloŋ na wo to, tariyaa ke, wo le mu muŋ keta shirkoo ti, fulankafoo ti. Baadiŋolu, niŋ ɲiŋ kafoo, doolu ka a miira ko ɲinnu, i maŋ walaa daa soto niŋ a maŋ ke fulankafoo ti. Because a warata le wo le ye a tinna shirk. Shirk, ate le mu junuboolu bee baamaa ti. Ali ye mooroo moyi, muŋ ye musoo faa, a naata kuntuŋ kuntuŋ. Ŋa a miira ali ye a moyi. Ŋa a miira duniyaa bee ye wo moyi le saayiŋ. I ye a fo tele to. A ye musoo faa, wo koolaa a naata kuntuŋ kuntuŋ, ke la beeyaŋo kuntuŋ ɲaamiŋ. Kabiriŋ ŋa ɲiŋ moyi, ŋa moolu je, moo wo moo ye ɲiŋ moyi a si a fo, a ye a daa muta. Miŋ ye a jaakali, wo le mu muŋ ne ye a tinna a ye a faa, a naata kuntuŋ kuntuŋ. Bari nte wo maŋ nte jaakali, because wo mu junubendiŋ ne ti a ye miŋ ke. Mooroo la baaroo bee, miŋ dooyaata a bee ti, wo le mu ɲiŋ ti, ka musoo kuntuŋ kuntuŋ. Anduŋ i bee be wo le ɲaama, miŋ ye a fo i ye, miŋ maŋ a fo i ye, ali fata mooroolu ma. Wallahi, billahi, wallahi, tallah, i maŋ tara kanda kaŋ. I maŋ tara kandoo kaŋ. Ali kana n soosoo. Niŋ ali ye n soosoo, ali ka Alkuraanoo le soosoo. Ɲinnu maŋ ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be kandoo le kaŋ. Musoo la kuntuŋ kuntuŋ, wo maŋ nte jaakali. Because a ye feŋ ne ke miŋ ye a loŋ ko wo le warata wo ti, wo le mu ka kaafiriyaa Ala ma subhanahu wa ta'ala. Ka Ala niŋ feŋ doo deŋ. Azza wa jal, a jarita a ye kuwolu bee la. Moo faa, wo mu feŋ baa le ti tooɲaa, bari ka kaafiriyaa Ala ma, jumaa le warata? Fo ali maŋ a loŋ ko ɲinnu ka Alkuraanoo saareŋ jonkoŋo kono, i ka jala muta kijee luŋo loŋ. Alitolu maŋ i la kulloo loŋ, bari karannaalu niŋ taaliboolu ye ɲinnu la kulloo loŋ. I maŋ feŋ noo. Tus i maŋ a noo. I ka moo je a ye mooroo bayindi puru a la diŋ sotoo, a koleyaata a fee, i ka a tara mooroo diŋ faŋo te a bulu. Waati doolu diŋ kiliŋ fula, a be lafiriŋ sabanjaŋo la niŋ naaninjaŋo la, a korita ka a soto, a ka taa feŋ safee ka a fo taa ɲiŋ miŋ, i ɲonto le. Kuniŋ, ali fata mooroolu ma. Ali a fo mansakewolu ye ko, i la ɲiŋ siiraŋo, Ala le ye a dii, a maŋ ke mooro ti. Billahi, wallahi, tallah. N ko alitolu ye a loŋ ko niŋ a tara mooriyaa lem, dennuŋ doolu bota jaŋ, ite bo la jaŋ. Ali bee ye wo kalamuta. Niŋ a tara mooriyaa dammaa lem, doolu be buli la, ɲiŋ siiraŋo te ite wuli la, fo janniŋ alkiyaama luŋo. Bari Ala subhanahu wa ta'ala ate le ka a dii. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. Ali dankeneyaa ɲiŋ na, mansakewolu m be wolu le kili la, i ye sila Ala la, i ye fata mooroolu ma. Ali fata i la, fata i la. Wallahi, i te ali lafaa la feŋ na niŋ a maŋ ke kasaaroo ti. Ala ye siiraŋo muŋ dii i la, a ye wuccoo le ke a la, niŋ a siita, a maŋ moori je muŋ si i sindi noo. A te jee. Ministaalu, ali fata mooroolu ma. Ali ka duŋ i kaŋ ne, ŋa a kalamuta le, ali fata i ma. I te ali lafaa la feŋ na niŋ a maŋ ke kasaaroo ti. Ali la kayiroo be daamiŋ, wo le mu ɲiŋ tawhiidoo ti aniŋ sunna ka bamba kooma, ka a faasaa. Ali dunta mooro jelu le, bii a fele ali maŋ tara siiriŋ wo siiraŋo to. Ali bota jee, i ye ali wafati jee, i ye ali bondi jee, bari ali dunta i kono, i ye feŋ dii i la, i ye a saare, siiraŋo duuma la, a ye i nafaa le baŋ? A maŋ i nafaa. Ala le ka siiraŋo dii meŋ na. Niŋ a ye a dii i la, i be sii la jee, hani moolu bee balanta. Bari niŋ a maŋ a dii i la, i te sii la jee. Niŋ i siita, a be kati la le, i be boyi la le. Directoolu, ali fata mooroolu ma. Ali fata i ma. Wallahi, i te ali nafaa la feŋ na. Ŋa ali kanu le, wo le ye a tinna n ka ali konoto diyaa. Big boss o big boss, ali fata mooroolu ma. Musoolu, ali fata mooroolu ma. I maŋ tara Ala la siloo kaŋ. Billahi, wallahi, tallah, Ala la kiilaa le karanta ɲinnu ti, ali bee ye wo loŋ ne, a nene maŋ ke mooroo ti muŋ ka ɲiŋ maaɲaa ke. Doo to. Siiɲaa jelu le ŋa a fo ali ye jaŋ kiilaa alayhi salatu wassalam, a la duwaalu ka jaabi. Fo ali nene ye a moyi a kankulaaroo ke ko ali naa. Kiilaa alayhi salatu wassalam be duwaa la, ali futa a ma, a se duwaa ali ye, a nene maŋ ke doo to. Bari bii i ka radio moyi ko sirifoo la duwaa ka jaabi, kankaari kundaalu la duwaalu ka jaabi, a bee mu neeneri kumoo le ti. Ali kuniŋ. Ali kuniŋ. Ali ye ɲiŋ diinoo muta, ko kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye a naati ɲaamiŋ, i se a je ali se kiisa. Ali nene ye a moyi kiilaa alayhi salatu wassalam bundaa to, moolu ka raŋ jee ka taa duwaa ɲinoo. Ali alimaamoolu ɲininkaa, kitaabu karannaalu, fo i ye ɲiŋ je safeeriŋ ko kiilaa alayhi salatu wassalam, a tarta nuŋ ka wo ke baŋ? Abadan. I nene te a je la. Baynama a be mimbaroo kaŋ, jaa be keeriŋ, doo dunta bundaa doo to, a ko a ye, ya Muhammad, ya Rasulallah, duwaa moolu ye, jaa be keeriŋ. A ye a buloo tiliŋ wo le ɲaama. Janniŋ saloo be bandi la, samaa finta, i funtita, i taamata jiyo kono. Bari a juubee fo moolu ka tara a la bundaa to, i ka taa duwaa ɲini jee. Ite duwaa le fayi. Fuwaariyaa be ɲinnu faa la, alitolu ka taa fuwaariyaa bayi itolu bulu. M bee le be soloriŋ ɲiŋ naafuloo ma. Ali ali la diinoo karaŋ. Anduŋ i ye feŋ fo n ye bii janniŋ n ka naa. Doo ko n ye ko, Dukareŋ moolu teki-teki de. N ko a ye muŋ ne be keeriŋ? A ko ɲiŋ mooriyaa muŋ be keeriŋ, bii mooroolu faŋo, i lanfuta safeeroo la, safeeroo. Ka safeeroo ke, i ye a loŋ doolu ka safeeroo ke, bari bii photocopy masinoolu le be keeriŋ. Niŋ i ye kiliŋ safee doroŋ, i ka a photocopy le, i ye jamaa dii i la. Anduŋ wo photocopy ɲiŋ, jamaa-jamaa i ka a fo moo ye ko, a ke jiyo kono i ka a miŋ. A ko anduŋ photocopy masinoo, i ye a dadaa pawuda miŋ na, tubaaboolu faŋo ye a safee ko a ka moo faa noo le. A juubee saayiŋ i ye photocopy dii i la. Ite ye taa wo bula jiyo kono, wo pawuda, a yikita, a ɲikita jiyo kono, miŋ ye a loŋ ko ite ɲaŋ na kana wo le miŋ. Tubaaboolu ye a tandi ko a ka kuuraŋo dii. Saayiŋ ite la mooriyaa, a taa, a nafaa le, a ye i lafaa kuuraŋo la. Ali ŋa n na diinoo karaŋ, ŋa fata mooroolu ma. Musoolu, ali fata mooroolu ma. Wallahi, moo-wo-moo ye ŋaniye jawoo soto i siiɲoo ye, a loŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala, a be wo ŋaniye kiliŋo taa la, a ye a kupi i kaŋ. Alamaa Ala ye n tanka a la. Woto n na diinoo, n be ali kumandi kaŋ miŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko feŋ foloo, ŋa tuubi, ŋa bo ɲiŋ junuboo to, muŋ keta sirikoo ti, fulankafoo ti. Anduŋ a siyaariŋ baa be dendiŋ ɲiŋ mooroo la karoo la. Mooroo te ali nafaa la feŋ na. Billahi, i maŋ feŋ noo. Nte ne ŋa wo fo. I maŋ feŋ noo. Tus i maŋ a noo. Nte be laariŋ ko nte, Ala ye muŋ safee ko n be wo baluu la, n be a baluu la. Hani mooroolu bee benta, n be wo baluu la. Niŋ Ala fanaŋ ye muŋ safee ko nte be wo soto la, ite ti jee. I bi jee le ba i te jee, nte be wo soto la le. Saayiŋ muŋ na ali kata i nooma? Niŋ Ala ye a safee ko niŋ kaari be diŋo soto la, diŋo, nte ŋa a loŋ ko n te faa la muk fo ŋa wo diŋo wuluu. Saayiŋ muŋ ne mu problemoo ti saayiŋ, ali a fo? Saayiŋ n taa jee nafaa le, sakantuma n kana ɲiŋ mantooroolu soto jee. Ali a juubee ɲiŋ musoo taata ɲaamiŋ, a garawta baake le. Alamaa Ala ye yamfa a ma, musilimoo le mu. Alamaa Ala ye neema niŋ kafari ke a ye. Bari a la taaɲaa a garawta le. Alamaa Ala ye n tanka a la. Woto n be mooroolu fanaŋ kili la, i ye sila Ala la, i ye yaaka kiilaa ma alayhi salatu wassalam, i ye funti. Ali ye a loŋ ko kiilaa alayhi salatu wassalam ka taa fiiroo la nuŋ. Faamatu ka taa fiiroo la. Because a maŋ lafi a ye baluu kalaa la. Niŋ a lafita ka baluu kalaa la, denno a be baluu la la. Baawo a be sii la doroŋ a ka duwaa moolu ye, bari a nene maŋ a ke hani doo to. A tarta nuŋ a ka taa Sham fiiroo la. A ka taa saajiyolu kanta i ka a joo, saaji kantalaa le mu. Woto alitolu mooroolu, alitolu karannaalu, ali kana a fo ko ali be baluu la moolu le to, ali be depend na moolu le to, ali ka moolu neene, ali ka kumoo fo i ye muŋ ye a loŋ ko a maŋ tara keeriŋ. Ala te ali faasaa la. Billahi, wallahi, tallah, moo-wo-moo be wo kaŋ, Ala te i faasaa la. Ala ko ɲaadi? ولا يفلح الساحر حيث أتى. A nene te kiisa la, koritelaa nene te kiisa la. A nene te kiisa la. A bota daa-wo-daa a te kiisa la. Anduŋ nte be laariŋ ko wo be ke la le. ولا يفلح الساحر حيث أتى. Woto ali ŋa bo sirikoo to, ŋa ɲaatiliŋ Ala la subhana, ŋa Ala batu. Niŋ mistake keta i bulu, i ye muru i Maarii kaŋ subhanahu wa ta'ala, i ye a daani junube kafaroo la. Alamaa Ala ye n na junuboolu kafari. Niŋ wo bota jee, i ye pare. Daliloo soto fo maŋ daliloo soto. Ka naa sali almaamoo kooma, miŋ ka a fo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, fat, fat, a ye bandi, wo saloo a loŋ ko niŋ i ye bandi daamiŋ, i ka a moɲo moɲo, wo le ɲaama ye a fayi kaŋ. Ali sali almaamoo kooma, ye a loŋ ko karaŋo tenkunta, niŋ a rukuuta, i ye a fo subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. A tariyaata ɲaa wo ɲaa, i be saba soto la, walla i ye fula soto, walla i ye kiliŋ soto. A tariyaata ɲaa wo ɲaa. A ye loo, a ye a fo sami Allahu liman hamida. A ye tiliŋ, a la suufoo bee ye muru a ɲaama. I ye a fo rabbana wa lakal hamdu. Niŋ i danta jee a beteyaata, niŋ i tententa fanaŋ a beteyaata. I ye naa boyi duuma, i ye sujuud. I ye a fo subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. A dooyaata ɲaa wo ɲaa, i be kiliŋ soto la, walla i ye fula soto, walla i ye saba soto, walla i ye feŋ soto miŋ tambita wo ti. Wallahi, ɲiŋ saloo le kayiramaayaata. Ɲiŋ saloo le mu saloo ti miŋ ye a loŋ ko a be nafaa la duniyaa aniŋ laakara. Bari niŋ i bulata niŋ i diyaa nooma, a ye tariyaa doroŋ, i ye taa i la haajoo la, i si a tariyandi Ala subhanahu wa ta'ala a te feŋ muta la jee. Woto almaamoolu minnu ka moolu salindi, ali a domaŋ domaŋ, fo n na saloo si muta Ala yaa subhanahu wa ta'ala, Alamaa Ala ye n na batuwolu muta. Niŋ n bota jee, i ye Alqur'an karaŋo siyandi. I ye domondiŋo miŋ noo, hani niŋ a tara suura kiliŋ ne mu, a kata i ka a seyinkaŋ luŋo kono siiɲaa jamaa. A kata, niŋ i ka Alqur'an karaŋ nuŋ janniŋ sunkaroo ka naa, a loŋ ko niŋ sunkaroo naata, wo tumoo le i ɲaŋ na a lafaa la. Baawo karoo le mu ye a loŋ ko i ye Alqur'aanoo jindi a kono. Kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye a tandi ko niŋ karoo ɲiŋ dunta, Jibril ka naa a kaŋ, i ka Alqur'aanoo seyinkaŋ. Wo le ye a tinna n na alfaa kendoolu, salafu salih, i tarta nuŋ ɲiŋ karoo dunta, i ka i la walaadaalu bee landi, niŋ a maŋ ke Alqur'aanoo ti, i ka i ɲaa tiliŋ wo le ka a karaŋ suutoo niŋ tiloo. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, harfu kiliŋ, letter, harfu, misaali fo i ko A, walla A, ba, wo le mu letter kiliŋ ti, harfu kiliŋ. Wo doroŋ Alqur'aanoo kono, i ka i joo 10 hasanat. Wo le mu kuu ɲimmaa 10, i ka wo le safee, baraaji 10, i ka wo le safee. Kiilaa ko a maŋ a fo ko alif lam mim, wo mu harfu kiliŋ ne ti, a ko hani, bari alifoo mu harfu le ti, laamoo mu harfoo le ti, miimoo fanaŋ mu harfu le ti. A ka munta ko alif lam mim, harfu saba, wo le bi jee. A juubee doroŋ i la ɲiŋ kumakaŋo baraaji 30 i ye wo soto. Anduŋ Ala ko, n ka moo juubee, muŋ diyaata n ye ŋa a lafaa a ye, Alamaa Ala ye n bula wo moolu kono. N be n na kumoo jindi la daamiŋ, wo le mu ka sadaa bondi. Ka sadaa bondi. Wo fanaŋ mu Kiilaa alayhi salatu wassalam na sunna. A maŋ ke mooroolu la sadaa ti, mooroolu la sadaa nte feŋ ti. I ye a loŋ ntolu niŋ ŋa ɲiŋ fo, doolu ka a miira ko ɲiŋ duŋ a kulubaliyaata le fo, mee wo nte. Ŋa a loŋ ne ko a maŋ ke feŋ ti. Alqur'aanoo ye wo le tandi. Wo mooroolu la sadaa nte feŋ ti, a te i nafaa la duniyaa, sakantuma a ye i nafaa laakira. Ali ye a loŋ sadaa mu miŋ ti, ŋa a loŋ ko kaari be soloriŋ maani bootoo la, ŋa maani bootoo saŋ ŋa a dii a la Ala kamma. Ɲiŋ ne mu sadaa ti. Kaari la dimbaalu be konkoriŋ. Ɲiŋ sunkaroo fele a ka naa. Ite la palaatoo, i be suntoo ke la miŋ na, feŋ jamaa le be tara la jee. Suboo si tara jee, siise kiloo si tara jee, kuwolu bee si tara jee. Bayinama ɲiŋ maŋ koota mbuuru soto, a be bota ke la jee, a maŋ a soto, a be a suŋo teyi la miŋ na. I ye sheikh doo ɲininkaa, banku doo le ye a ɲininkaa, i ko a ko ntolu la jaŋ konkoo le be keeriŋ. N buka feŋ soto n be suŋo teyi la miŋ na, fo niŋ ŋa wulu suboo soto n si a domo noo baŋ, a be daa la ŋa a domo. Wulu suboo. I maŋ feŋ soto fo i ka wuloo faa ka a domo. To niŋ Ala ye ite so mantaa beŋo la, i ɲaŋ na miŋ ke la, wo le mu ka misikinoolu kooma fele. I semboo danta daamiŋ a dii. Sukuru poto kiliŋ i ye wo le soto a dii a la. Maani poto kiliŋ kana jutu, Ala ye wo dii i la subhanahu wa ta'ala. Anduŋ Ala, a beteyaata baake. Kiilaa ko alayhi salatu wassalam, alitolu doo doo Ala si a la sadaa muta ka a kulu, ka a kulu, ka a kulu, fo a niŋ beru konkolu si kaaɲaŋ. Woto kana jutu, kana jutu ka feŋ dii Ala kamma subhanahu wa ta'ala. Alitolu dammaa be koɲoo kono, boysolu, ali flock. Moo wo moo 10 dalasi, 25 dalasi, 50 dalasi, ŋa sunteraŋo dadaa ŋa a dii moo la. Niŋ i ye a dii moo la miŋ ye a loŋ ko a sunta, kaasi kiliŋ tii, i ye wo le dii a la, walla jiyo, walla tamare, a ye a suŋo teyi wo la, a loŋ ko a la baraajoo ɲoŋo, Ala be wo le safee la. Ate la baraajoo talaa la, ate fanaŋ na baraajoo te talaa la. Woto ali ŋa ɲoo maakoyi kuu kendoo to, ali ŋa sadaa bondi Ala kamma subhanahu wa ta'ala. Ali a loŋ ko miŋ diyaata sadaa bondoo to, i ka malaayikoolu la duwaa le soto. Malaayikoolu la duwaa, i ka wo le soto. Malaayikoolu la duwaa, i ka wo le soto. Kiilaa ko alayhi salatu wasalam, luŋ wo luŋ, malaayika fula ka jii, doo ka dankaroo ke, doo ka duwaa ke. Miŋ ka dankaroo ke, a ka a fo Ala ye ko, miŋ ye a la naafuloo muta, a ye a buloo jaa, a la naafuloo kasaara. Wo naafuloo, a be kasaara la, baawo malaayikoo la duwaa te boyi la Ala yaa subhanahu wa ta'ala. Malaayika doo ka daaniroo ke, a ka duwaa kendoo ke, a ka a fo Ala, miŋ ka diiroo ke, i si a joo seyi a ye. A ka miŋ dii, i ye a joo seyi. Wo le ye a tinna Ibn Baz rahimahullah, a ko ɲiŋ, a be beteyaa la baake muslim wo muslim fanoo keta, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, i ye riyaaloo bondi, riyaaloo. Riyaal. Ntolu la jaŋ i si a fo i ye dalasoo bondi, i ye a dii fi sabilillah. I si a je, i ye ɲiŋ malaayikoolu la duwaa soto, Alamaa Ala ka naa n fondi a la. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, ma naqasat sadaqatun mala. A ko, sadaa a nene maŋ naafuloo talaa. Sadaa a nene maŋ naafuloo talaa. I ye domondiŋo miŋ soto, i ye a dii Ala kamma subhanahu wa ta'ala, a loŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala a be a joo seyi la. Ala ko ɲaadi, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuh. Ali ye feŋ wo feŋ dii Ala kamma, ate be a joo seyi la. Wo le ye a tinna ŋa kafoo soto, miŋ keta Darussalam kafoo ti, Sheikh Umar Faba Jite ɲolu fanaŋ ye a soto, miŋ keta karantaa baa ti. I ka duŋ moolu kono ka a fo ko ali ŋa ɲoo maakoyi ka sadaa bondi. Darussalam fanaŋ ye a soto ka moolu kili. Ŋa ɲoo charge, moo wo moo ye domondiŋ soto, sali koolaa ye a naati jaŋ, ŋa a saŋ maanoo la, ŋa a saŋ tuloo la, ŋa a saŋ sukuroo la, ŋa duŋ buŋolu to, ŋa minnu suutee ko i bataata le, suntayiraŋo si i bataa, a si i batandi, ŋa maani bootoo cika ŋa a dii i la. Waati wo waati, wo niŋ a la dimbaayaalu ye wo maanoo sumaŋ, i ye domoroo tabi jee, wallahi i si a baraajoo tara jee. Wo sukuroo, i ye miŋ ke i la jii kandoo kono, waati wo waati i ye a miŋ, Ala subhanahu wa ta'ala a si sunnaa la baraajoo safee i ye. Woto m be n faŋ kili la, m be muslimoolu bee kili la, moo wo moo ye a feŋ soto, i si a naati ɲaato jaŋ niŋ moolu salita, ŋa a kafu ɲoo ma niŋ waatoo siita, ŋa a dii i maari ɲolu la. Alamaa Ala ye n niŋ ali so mantaa beŋo la, duniyaa aniŋ laakira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم احفظ بلادنا، اللهم احفظ بلادنا، اللهم احفظ بلادنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، واجعلنا من عتقائك من النار، واجعلنا من الفائزين برحمتك يا أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.